Hola, bienvenido a esta meditación guiada para una siesta junto al sonido de las olas. Permite que tu cuerpo encuentre una posición cómoda. No necesitas hacer nada más, solo descansar. Cierra los ojos y escucha. Escucha las olas, el mar respirando, llegando y alejándose una y otra vez, de forma constante, de forma tranquila. Ahora acompaña ese movimiento con tu respiración. Inhala suave por la nariz y exhala lentamente. Inhala y exhala sin forzar, sin controlar, simplemente respirando mientras escuchas las olas. Imagina que cada sonido del mar te invita a relajarte un poco más. Una ola llega y el cuerpo se afloja. La ola se retira y desaparece una tensión. Otra ola llega y aparece una sensación de calma. Otra ola se marcha y se lleva el cansancio. Siente el peso agradable de tu cuerpo sobre la superficie que te sostiene. No tienes que sostener nada. Es la tierra quien te sostiene. La cama te sostiene. El momento te sostiene. Deja descansar los pies, como si aún estuvieran hundidos en la arena tibia. Relaja los tobillos, las pantorrillas, las rodillas, los muslos y deja que el sonido del mar acompañe esa relajación. Escucha. Las olas siguen llegando, siguen alejándose y tú puedes descansar. Relaja las caderas, el abdomen, la espalda, los hombros. Siente cómo los hombros se vuelven más pesados, más suaves, más tranquilos, como si una brisa marina acariciara lentamente cada músculo. Relaja los brazos, los antebrazos, las manos, cada dedo. Todo puede descansar, todo puede soltarse. Ahora lleva tu atención al rostro. Relaja la mandíbula, la lengua entre los dientes, las mejillas, los párpados, la frente y el espacio entre las cejas. Permite que toda expresión desaparezca. No necesitas pensar, no necesitas planificar, no necesitas recordar nada. Solo escucha, solo respira
Solo descansa. Imagina una playa tranquila al final del día. El cielo se ha teñido de suaves tonos azul y beige. La luna creciente comienza a iluminar el horizonte. El mar refleja su luz plateada y las olas continúan su danza eterna. Escucha el agua. Siente la calma. Siente la seguridad de este lugar. Ahora imagina que con cada ola que llega, una sensación de bienestar entra en tu cuerpo. Y con cada ola que se aleja, se marcha cualquier resto de agotamiento. La ola llega, trae descanso. La ola se va y se lleva el cansancio. La ola llega, trae serenidad. La ola se va, se lleva las preocupaciones. La ola llega, trae calma. La ola se va y deja espacio para el sueño. Permanece aquí, respirando, escuchando, descansando. Quizá notes que los pensamientos aparecen. Es normal. Cuando ocurra, imagina que cada pensamiento es una pequeña concha flotando sobre el agua. No necesitas agarrarla. No necesitas seguirla. Simplemente observa cómo la corriente la aleja suavemente y vuelve al sonido de las olas. Vuelve a la respiración y vuelve al descanso. Ahora siente como todo tu cuerpo flote en una agradable sensación de tranquilidad. Como si tuvieras el cuerpo mecido por el propio mar. Lento, suave, seguro. Cada sonido te lleva más profundamente hacia el descanso. Cada respiración te acerca más al sueño y cada instante te permite recuperar energía. Dentro de unos momentos dejaré de acompañarte, pero las olas seguirán ahí, respirando por ti, acompañándote y meciéndote suavemente hacia una siesta profunda y reparadora. Permite que el sueño llegue si lo necesitas. Permite que el descanso ocurra. Y deja que el sonido del mar cuide de ti durante unos minutos más. Ahora simplemente escucha y descansa.